Camera bwskango phaimani kaisano karon, o karon hwnkhe tini Khulai Champa aro BJP Jonojati Morchani General Secretary Bipin Debbarma phaiwi je chini bubagrani sakao je kok silchamani, je chini thansani manwino twi je kok samani, o kokno ang totally chajakliya, ekdom naslejakha. Bo tam saka bubagrano Rajbari tongwi press meet khai khai thansa hinwi sao. Thansani supremo press meet khai khai thansa hinwi sai tongo, yakhai thansa khlaiya. Thansa sabo khlaiya, sabo khlai tong, aboni clarification ang rina thangwi tongo. Kaham khe khna di Bipin Debbarma. Tini ang nono sana naio, kubuni constituency ni kok ang tini nono saglak. Ang tini sanai 9 Halhal Asrambari je constituency ni kokno ang sanai. 1st of April, West Lambo, ang tini sanai thai tongo. Kaham khe khna di Bipin Debbarma. West Lambo o 1st of April o je nongni BJP ni candidate Ananto Debbarma lai thanai 2021 o bo je somoi contest khlai phuru West Lambo ni je public rokno kwbangma commitment rijak, kwbangma promises khaijak bo. Bo thamani hi khnaui West Lambo ni je public rok bono sungnani hinwi bini gari no kasunani ba mwthangnani naikha. Abono naslejagwi nini norokni BJP ni candidate Ananto Debbarma direct lathi charge khlai rikha. Not lathi charge, even tear gas bo kok rikha. Bahai khe kok rikha sai da man, kaisa tear gas koknani, fire khainani 45 degree ba 60 degree o koknani nango. Nongni pusijak police rok tam khaikha sai da man, direct borokno naharwi kokkha. Yathego, bokhorogo, khaklabo, khoroksa takhukni takbo khunju ukolok phatijak, khunju khnaya, takbo treatment choli tongo. GB o tongkha 5 days, tabuk nogo phaikha, nogo phai tep bariwi tabuk bini Khulaio treatment choli tongo. Jodi ang tatal sakai thang naidi, nwng jodi thangmaya hwnkhe nini BJP ni borokno rohor di haisi. Tripura rajyo o kunu jaga tear gas fire khaijakya, kunu jaga lathi charge khlaijakya. 9 Halhal Asrambari o norokni BJP ni candidate Ananto Debbarma lathi charge khlai rikha. Abo da nokni sabka sath sabka bikas? Abo khe tang saya nwng? Abo simi ya. Sal kwthang kwthang hor kuthugo, hor kuthugo bihik bwsai thulai tongmani, bihik bwsai thulai tongmani hor kuthugo nokni pusijak police rok doga lathi riwi ri kwrwi khe romwi tlangkha. Abo da nokni sabka sath sabka bikas? Abo to chwng saya takbo. Khoroksa buma je khunju phatijak uklogo, o bumano sal kwthang kwthang phaiwi ri kwrwi saya simi kaniwi nokni pusijak police rok romwi tlangkha. O bono tlangma nugwi o bumani buma khoroksa bwrwichwk prai 85, 90 year ni khoroksa bwrwichwk bono mana khaitani nokni police lathi rwui dagar khiklai kwlangwi tao bini yakni bekreng baijak. Ang tini khud baithang nai phaio. O nana thangwi tao bini treatment choli tongo. Abo da nong sabka sath sabka bikas? Abo da norok kok kotor kotor sai tong bubagrani upor khai? Chwng sana naiya ble na? Ani nogo khud baithang, ani nogo booth office o nokni BJP ni gunda rok phaiwi ani se rokno silai surpaikha talkao. Aboni pore four round fire khaikha. Bungani fire khaimani gulini bwklap mankha, police rok phai tlang phaikha, ang FIR file khlaikha, takbo kuno action najakya. Tam bagwi? Ain ki nongni bagwi simi no, police ki nongni bagwi simi no? Abo da nong sabka sath sabka bikas? Abo khe tang saya, chwng to saya hai si. Bujikha? Kok kotor kotor aswk ta sadi. Party tini tongnai, khwna painai, party ni dapot bai, party ni phan bai aswk kok kotor samani chaya. Bubagrani sakao kok sanani swkang, bubagrano hamjaknairok bubagrani bagwi thwibo mano, bubagrani bagwi thwibo naiwi mano. Aboni bagwi bubagrani sakao kok sanani swkang ang nono request khaio, kisa uansuk bujiwi kok sadi. Tipra Mothani jesa leader no phano jesa kok sadi, chwng kunu wngjakya, kintu Bubagrani sakao amo hai kok sakha khe chwng kun dino phano maaf khlai maya. Aboni bagwi chwng peace and harmony chwng naio. Tripura rajyo o chwng kaham kwrwng tongna muchungo, karon mono o je tabuk je TTAADC ni je general election, mo general election BJP ni wngthun, IPFT ni wngthun, Tipra Motha ni wngthun, bathainai chwng jotono Tiprasa bukung bara. Buinaio chwng bukung bara, bukung bara mo jorao choba wnglaithun, kintu ang choba naiya, chini Bubagra choba naiya, aboni bagwino Bubagra thansa hinwi sai tongo. Nongni je pusijak police tei gundarok, borok se jotono sai violence khlai tongo. Kun dino Tipra Motha swkang kun dino violence khlaiya. Violence jodi khlai hwnkhe violence ni jobab se rio Tipra Motha. Aboni bagwi ang se nono sa nai bai si. Nini je pusijak police rokno hor di bro, nogo thangwi doga lathi ri habwinani, aborok stop khlai rwdi, nongni chief minister no sawi. Bujikha? Je nongni gunda pusijak, silai twi gurungnai rokno sadi hai si. Sal kwtang kwtang bag o silai dai gurunglai tongo, aborok stop khlai rwdi hai si. Nwng tamsa 17 tarikh o chennani bagwi chwng amo hai khe khlai tongo nai. 17 tarikh o sabo chennai chaya, abo to 17 tarikh ni date si kok sanai. Kintu chwng abo le kaisa confident tongo, 17 tarikh o Tipra Motha kwplai wngnai, BJP party harinai. Nwng tamsa je amo hai khlainai rokno ha bisingni ba patal bisingni phano rutuk karinai sao. Chwng bo rutukna rwngo hai si. Chwng khe patal ya. Chwng khai Mongol grohoni phano si rutuk kari mano chwng. Aboni bagwi chwng naiya kuno walai kaija naiya. Chwng kaham kwrwng khe tongna naio. Nwng bo nini police tei nini gunda rokno samlokna chesta khlai di. Tei Bubagrani sakao kok sijainani abo stop khlai di. Abo nini thani ani request tongnai. Paithago abono sanai, nwng kaham kwrwng tongthun tei kwplai wngthun ang naio. Khoroksa nwngbo Tiprasa, nwngbo pass wngna muchungna. Hai phano pass da wngno wngya, abo to public si nono jobab rinai. So aboni bagwino last o kok sao, Bubagrani sakao amtwi hai kok sanani swkang kisa uansuk bujiwi kok sadi. Nwng tini je kok samani abono ang totally chajakliya, totally nasleka.